Не, па их не знаеш. Па имаш горе хекл, сиви, брат. Имаш са два снайпера. Да. А те си играли, бай. Не, зависи, али види, зависи от ситуации, разумеш? Тебе, ти си кралј, знаеш? Док ме не виде, пецкам, разумеш? У кое паре да ќе сад да пукнеш пумпу ми променит ќеш за снайпер и имаш да мислиш да имаш SMG? А да, тоа сигурно, але нема веќе.